Morning mga idol. Ano si idol oh. Nagbagalagong pandesal. Malunggay pandesal, tagdos pesos lang. Tinda ni idol. Malunggay pandesal, tagdos Aga pesos pa, lang. alas 6:30. Malunggay Naigos-igos ini, nagawan, tagdos idol. pesos lang. Naigos-igos. Malunggay pandesal, tagdos pesos lang. Malunggay pandesal, Maski ni soltero, pesos lang. naigos-igos ini. Pandesal, Maski soltero ini. pesos lang. Kay maski soltero kag may asawa mga idol, Tagdos pesos lang. mahigos gayod. Malunggay Kay siyempre tagdos pesos lang. nang Malunggay pandesal, tagdos siyempre pesos nagakaraon. Malunggay pandesal, Nagkakaroon kayo ng pandesal mga idol. Malunggay pandesal, tagdos pesos lang. Shout out kan Malunggay Kan, iya pandesal, daw. tagdos pesos lang. mga suki Malunggay pandesal, Bisan tagdos pesos pandesal lang. pag libot niya. Malunggay pandesal, tagdos Abot ka idol sa Banyadiro no? Malunggay Banyadiro. Kaya gahapon dito ka sa Banyadiro no? Pauli ka na sa ito gahapon. tagdos pesos lang. Di si idol. Malunggay pandesal, tagdos Shout out pesos lang. tanan sa buong Malunggay pandesal, Masbate. tagdos pesos lang. shout out sa tanan mga Malunggay idol. pandesal, tagdos Good morning. pesos lang. Hey, idol, good Malunggay morning. Mga pandesal, idol. tagdos Ayan. pesos lang. Ayan si idol. Malunggay pandesal, tagdos Shout out sino, pesos shout out lang. mo idol. Malunggay Sa mga suki, shout out niya sa Banyadiro. Kan Papa Mark. Malunggay pandesal, Papa Mark Vlog, tagdos shout out. pesos lang. Okay. Malunggay pandesal, tagdos pesos lang. Yan si idol. Malunggay Sigos-sigos. pandesal, tagdos pesos lang. Malunggay pandesal, tagdos pesos lang. Okay idol.